Funky D. Welcome back once again. Yes, Aso Rock Villa crisis. President Muhammadu Buhari sacks security details. Dem wey dey inside Aso Rock, dem dey tell us say e get some crisis wey dey for Aso Rock. And the crisis concerns Aisha Buhari, Aisha Buhari's children, including his son and one man wey dem call Yusuf, aka Tunde. When Aisha Buhari carry their own ADC and bodyguard or bodyguards, we don't know how many wey dem dey, but one of Aisha Buhari ADC dey among them wey go do that thing wey dem do with this stubborn guy wey dem call say him name na Yusuf, Buhari new PA. Wetin be the meaning of PA, ladies and gentlemen? According to Nigerian people, dem say na personal assistant to Buhari. Na him the Yusuf be, wey dem dey call Tunde. The kwanta don dey everywhere, ladies and gentlemen. The whole world don hear am finish before their Buhari begin come to dey claim like say e dey act. All na to deceive you and I. All na to deceive Funky D. I don tell una say una no fit deceive us again. Nothing like Buhari in Aso Rock. Dem dey claim say, dem wey still dey inside Aso Rock, ladies and gentlemen, dey claim say Gambari no dey as powerful as the late chief of staff wey be Abba Kyari. The reason why Gambari no dey as powerful as Abba Kyari be say Aisha Buhari no give Gambari head scratch again. You know say the woman wey we no know where she acquire her power, wey she dey take dey override her husband. E too give Abba Kyari head scratch. That is why Abba Kyari's death dey complicated. Some people say na COVID-19. But if you check the way wey Aisha take behave after the death of this Abba Kyari, you go see say something really dey behind the whole matter. Because you cannot tell me say Abba Kyari, as soon as dem announce to us say Abba Kyari dey sick, na so we hear say Aisha Buhari don fire everybody wey dey under Abba Kyari. That means say she know something apart from the issue of the coronavirus wey attack Abba Kyari. That means say Aisha Buhari know say Abba Kyari no dey come back again to life. Because as soon as we hear say Abba Kyari go take treatment from somewhere, when he go take him treatment, when he don lie to us say he dey come back, he wan resume office on Monday. Hope you remember. That means Aisha Buhari know something more, and that there is something more in that Abba Kyari's death. Now, Abba Kyari don die. Aisha Buhari don go rent Gambari. The former late cabal wey be the Abba Kyari, e get all those kind of power because say he override Aisha Buhari from on top. But this Gambari na somebody wey dem bring come make you chop. But see the way wey you go do, you go do like say you dey act. That is, this himself na still acting chief of staff. Everything wey dey Aso Rock na acting. Everybody just dey act dey go. Hey, Mr. A go come act him own waka. Mr. B go come act him own waka. Ladies and gentlemen, no be so dem dey take govern the country. Then dem tell us say Abba Kyari dey more powerful than this present chief of staff. Abba Kyari dey more powerful because Abba Kyari dem overthrow the Muhammadu Buhari. Send that one to his ancestors. Come grab the power. But Aisha Buhari dem go rent Gambari come play for us. That is the difference. That is why Abba Kyari is more powerful than the other Gambari. According to the way wey una say dem powerful, Funky D Worldwide no know the way wey dem take powerful. Na criminality people dey take dey powerful in Nigeria. You understand? Na criminality people dey take become powerful in Nigeria. If you are not a criminal, they are not going to know if you are powerful or you are not until you become a criminal. Until you become a criminal, nobody go know whether you be any powerful person or not. If you are not a criminal, I don tell una before, you no fit run APC, you no fit run PDP. You understand? You're not a criminal, you cannot become anything in that country called Nigeria. So na criminality dem dey take know who is powerful and who is not powerful. Because of Abba Kyari criminalities, that is why Nigerian people dey take the man as somebody that is powerful. We don't take people like that. We don't rate people like that right here in this platform. Okay, so ladies and gentlemen, the Aso Rock matter, make we just take a little look, make we see how the whole thing take happen. Okay? The president of Nigeria, General Muhammadu Buhari, has fired his security details and order between his wife and other person in Aso Rock Villa over the lingering crisis between his wife, Aisha, and Shaibu Tunde Yusuf, his assistant. Isn't this Buhari a useless president? Isn't this Buhari a very, very useless person? If he dey alive, he's a useless person. You dey claim say you be president. You're a whole president. Abi una no know the meaning of a president? If Buhari really dey alive, who gave Tunde right to insult? Just the same thing wey we don talk about this Mamman Daura daughter. Na the same thing still dey repeat itself. But this one na in another form. Why or how or who gave Aisha Buhari right to dey tell people go quarantine and not go quarantine? So Boss Mustapha dem, wey be say una give all those, arrogate all those nonsense powers dem give, where dem come dey? When the wife of a president na come dey talk. So na be say Tunde no listen to Boss Mustapha. Because wetin the Tunde wey dem dey claim, ladies and gentlemen, dey talk be say Gambari himself, wey be chief of staff, say na Lagos Gambari dey live. Say na Lagos be im base. Say na Lagos Gambari dey come work. Say na Lagos every day, every now and then, na Gambari dey come work from. Say why e come be say im own go dey difference? Why dem no challenge Gambari? Na the thing wey the same guy talk. So who gave Aisha that authority to dey go after people? This one na going after people o. Abi im dey find new boyfriend? Abi im dey like the Tunde? Abi im dey love the Tunde? We got to know this, ladies and gentlemen. That's why I say Buhari is a useless man. If Buhari dey alive and say na him dey there, wey una dey claim say na him dey there, that day when that thing happen, na that day Tunde for don pack him load, go where he come from, or dey inside jail. If na real president dey there. That is why we dey talk say the man is a useless man and is dead and gone. Make una stop to dey use dead person name dey fraud 200 million Nigerian people, because there is nothing like Buhari there. Buhari dey there, Aisha dey go after a young guy. Abi Aisha dey find love. Abi the love wey dey with am, e no come reach am again. Na wow. We got to know from Aisha Buhari. So, ladies and gentlemen, we'll move forward. Those that their opportunities were terminated by President Buhari on Wednesday included his presidential security officer, chief details to president, ADC to the first lady, escort commander, ADC National Defense Council, and 37 others from the villa. They don boot these people now out from the villa, and they say na their Buhari. So if you don boot all these people, why you no fit boot the Tunde? Why you no fit do that thing to Tunde, the same thing wey you do to other people? Because the main person wey cause this problem na your wife wey be Aisha Buhari and the Tunde. The Tunde challenging the first lady or going against the first lady's order is a big crime. Sorry, my wife is calling. It's a big crime for Tunde to go against the order of the first lady. But the first lady no get that right to order Tunde to go for quarantine or to go for isolation for 14 days. The people wey get that right na the NDC, according to the way wey una dey call them, or NNDC, the way wey una dey call them, na so we dey call them for una here. So where those people dey, where Boss Mustapha dem dey when e come be say na Aisha Buhari come take over the whole thing? So how una come allow this thing to linger onto the first lady wey be say she come carry the matter for head? So that is why we dey tell una say na una know anyhow wey una wan take that country, make una take that country. If una say una wan follow all these northerners forever and ever, make una continue to dey follow northerners forever and ever. Because we don tell una, una no dey hear word. Buhari no dey. People say Buhari dey. We no see Buhari wey dey. Everything wey dem dey show us na concocted videos. Everything na wayo. So we no see where the Buhari dey. Because we don tell una say if Buhari dey, where im dey when im wife dey exercise all these powers? The man continue. Recall that there was report on Tuesday that President Muhammadu Buhari, who was deeply angered by the embarrassing crisis in Aso Rock Villa, was preparing to fire his security details and some top aides for the role they all played in dragging the presidency into the mud. Why do you call this presidency all the time? I don't just understand. So, as una claim say im don dey prepare, now im don fire them. No too much talk again. All right, APC criminals. No too much talk again. It was gathered that the President Buhari decided to take the step after Mamman Daura, his nephew and one of his closest confidants, was seen weeping as he made his way to his office. And the news say Buhari make this choice to fire people when after he don see his nephew, as dem dey claim, say the man dey cry, dey enter when he wan enter office. Okay, Daura was said to have informed Buhari that his security aides were not only after Yusuf's life, but his own life as well. Una dey hear these things. So where are the intelligence? If na Daura dey tell Buhari now, where the intelligent men wey una say una get, the DSS wey dey suppose guide the president? What are they doing? What is their jobs? Now Daura now wey no hold any power, no hold any position, is not an intelligent master. He don't have any intelligence. So na him dey tell Buhari now say people. Na him be say na him wife, because na Aisha Buhari carry somebody wey go shoot that gun in Aso Rock Villa. So if Daura now dey claim now say no be only Yusuf life dem dey go after, say dem dey go after Buhari's life, including himself wey be Daura's life. Because if dem no shoot that gun, this kind of comment will not come out. That means Daura dey point his five fingers on top Aisha Buhari's eye, say you wan kill the president, you wan kill all of us. Because na from this Yusuf matter, everything emanated from. The whole crisis inside Aso Rock na because of this same Yusuf wey dey talk wey be PA to Buhari. If no be him, dem no go shoot that gun. So if no be Aisha Buhari with her own ADC wey dem dey go after Yusuf, nobody for shoot that gun in Aso Rock. So Daura is trying to claim now, telling Buhari that, look, hold your wife responsible in case anything happen to you. Because na Buhari's wife wey be Aisha Buhari, na him carry those people go shoot that gun wey dem wan kill Yusuf, according to the way wey dem dey claim say dem wan kill Yusuf because he no go isolation. Na be say Aisha Buhari na DSS, na army, na investigator, na she be the police, na she be everything. EFCC na she. That's why they tell us be that. So Mamman Daura don come out again, ladies and gentlemen. We even think say since when Abba Kyari don die, say Mamman Daura don die follow the man. Although una know say everybody wey dey inside that Aso Rock, all of them na copy copy. Dem copy them. All of them na copy copy people wey dey Aso Rock. You don't know who is who anymore in Nigerian government. Anybody can just come and declare himself as the president today because Aso Rock is very much empty indeed. They said Daura have informed Buhari. Buhari gave the nod for all persons involved in the alleged threat to the life of the two men to be removed. Na him be say these 37 people wey dem name now, all of them dey involved the matter, according to the way wey Buhari, their own Buhari o. The crisis started with Yusuf refusal to embark on a 14-day isolation period after returning to Abuja from a trip to Lagos last week. Okay. This led to the arrest and eventual redeployment of the aide-de-camp to Mrs. Buhari and other security details attached to her after it was claimed that they threatened to kill the president's assistants in the processes of trying to get him out of the villa. So na thing wey dem tell us be that o. Ladies and gentlemen, I say na here we go stop this segment. If you get anything wey you wan yarn, you get anything wey you wan talk, make we dey talk, make una continue to dey subscribe to our channel, make una continue to dey share our videos, make una continue, brother. And from here, I say one love to everybody. And bye. Funky D.